Por este medio, integrantes de la comunidad teatral y artística del Estado de Puebla Nos pronunciamos en contra de la violencia del Estado perpetrada en recientes días en comunidades del Estado de Oaxaca, contra maestros y simpatizantes de la Coordinadora Nacional de Trabajadores de la Educación, pero sobre todo en contra de la población civil. Nuevamente, somos testigos de un episodio trágico promovido por la fuerza policial y la negación al diálogo. El saldo otra vez no son únicamente familias mutiladas que han perdido a un ser querido, sino todos nosotros, al ver nuestra seguridad vulnerada y violentada. Como comunidad teatral no podemos estar ajenos a este tipo de episodios en nuestro país. Pues el teatro y el arte son políticos y están vinculados a lo que nos sucede en su entorno social. Por ello nos es necesario hacer esta declaración en pleno uso de nuestro derecho de manifestarnos. Nosotros no tenemos ninguna afiliación política. Ni pertenecemos a ningún organismo ligado a las fuerzas en conflicto. Nuestro llamado es en pro de los derechos humanos y la libertad. Como miembros de la sociedad estamos expuestos a la batalla mediática y a la manipulación de la información que recibimos acerca de los acontecimientos. Sin embargo, es necesario incitar al pensamiento crítico y al diálogo conciliador. Nuestra postura respecto a los problemas puede ser distinta a la de los demás, pero esto nunca será justificación para ejercer la violencia, y mucho menos cuando ésta proviene del Estado. Desgraciadamente, no es la primera vez que el gobierno actúa de esta forma, y por ello exigimos a nuestras autoridades una pronta solución pacífica. E invitamos a la comunidad a documentarse, a ejercer su derecho a la información, a generar una postura justificada. No más violencia, no más crímenes de Estado. No queremos más historias como los feminicidios, Atenco, Tlatlaya y Ayotzinapa. Creemos que siendo indiferentes y guardando silencio, Es como banalizamos los atentados en contra de los derechos humanos. y minimizamos el impacto negativo en la sociedad mexicana. Por ello, el teatro y las artes seguirán siendo nuestra voz. Al tiempo que como ciudadanos nos manifestamos. Y me manifiesto en contra de la violencia del Estado. y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Manifiesto en contra de la violencia del Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia del Estado. Me manifiesto en contra de la violencia del Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia del Estado. Manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia del Estado. Me manifiesto en contra de la violencia del Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia del Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia del Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia en el Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Y me manifiesto en contra de la violencia de Estado. Me manifiesto en contra de la violencia del Estado.